Good morning. Good morning. How is your morning so far? Good. Good. Happy to know that it's good. Mine is good also. I'm not gonna be ungrateful. I'm alive. Outside is bleaky. Right. Turn weatherman now. We got a lot of rain. We got a lot of rain last night, guys. Oh, we couldn't ask for any more. And from last night, from we finish breakfast yesterday. I didn't want to go to work, but I get up. Yuh run come back early, though. And yuh run come back early. No, never early. Finish work and rain, my work is out there work. And I couldn't work in the rain, so I just come home. Nothing to do, so I come home. Really? And what yuh do when yuh come home? Watch TV. That's what yuh do? Or yuh didn't cuddle on me? Yeah, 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 cut video, man. Okay. Give mi choose and once yuh do yuh thing, yuh know, that's it. Anyways, good morning, guys. Good morning, good morning, good morning. How you all are doing? Hope you all are doing okay. All right. Yuh know when yuh see these two beautiful face, yuh know what time it is, right? Breakfast time. Yes, it is breakfast time, and it is breakfast with the Myers. And breakfast with love. Don't let me start the mushy mushy thing right now. Anyways, what are we having? Anyway, mi can ask a question there, 'cause guys, listen. I already go ahead and I took out some callaloo, cut up and all these things, set on saltfish and all of that because my husband came down late again. Rain a fall. Him always a come down late. And rain a fall, yuh don't want to come out of the bed. Yeah, but yuh get yuh little cuddling in the bed, so that should let yuh wake up. That should let yuh come down. Sure know seh nuff people nuh waan come out of bed inna dis season, yeah. So, guys, I come down and I start prepare breakfast, to be honest with you. So, so breakfast will be callaloo with saltfish. Yes. With? With what, the food type? Why breakfast have to be food or bread? Why it can't be rice? Rice. That's what I'm talking about. Nobody do rice for breakfast. I don't know about that. But it's just a choice. You choose to have what you want to have. But because everybody choose to use food or bread, everybody just go ahead with food or bread. But you ever notice no breakfast with rice? I guess we should start the breakfast with rice. Yeah, breakfast is anything you want. It's our choice, you know. Remember that. We just do whatever we want. But just think about it. We don't plan it from overnight. We just come down and we do whatever we want. Anyway, this morning we are gonna do the traditional way. Food, okay? Alrighty, so we're gonna have some fruits as usual, guys. So, yeah. It's great to start the morning with fruits. Yeah, your morning start already. Your morning, your, what would I say now? Why you crunching up your eyes? You came home early yesterday? I know mi nuh score nothing. What you mean nuh score? Listen, what you talking about? Anyway, we're gonna have some fruits, guys. What you talking about? See you in the next episode. What you talking about? You nuh treat mi good up to now. I think I want an orange this morning. With? With? With, I don't know, ripe banana. That's cool. Things of ripe banana. And guys, here's a cabbage. Callaloo, please. Okay, the callaloo. Once it is green, it is callaloo. Once it is white or clear, it is cabbage. All right, so come over here, guys, and this is my Kingston girl, yeah? So I already set, I already put my saltfish to boil. Oh, good. Let me show you now what is this. You don't worry yourself. You don't worry. Don't worry. Wait, where do you get orange this time of the year? This is not orange season. Yeah, it's not orange season, so I pay heavily for them. Okay. Yeah, I paid $100 for one. And knowing you, fruits is not too expensive for you to buy. Yes, it is. It's not. It's not. It is not. Oh. 'Cause yuh know I'm a lover of fruits, right? Mm-hmm. So I'm just going to rinse them off. I need to get my bag. Yuh don't steal it? No. Scotch Brite? No. No, what am I doing with three orange? Let's just put one right there. Don't need nothing like that, my dear. But I know you're troubling me. So the morning is so early and you start already. No. Why? Just being myself around you. So we are also going to have a papaya. Just wheel away my color on the side. This morning, people, we have our Labourite, Socialist. Whatever. Unite dem together, yuh know. Dem know dem can live in love and unity. That's how we do it. Whatever. Yuh know why yuh get that two color that represent that? Yeah, I should change and take the next one. Yuh know, I'm always taking them out though. Yeah, that's why I say that. And it's not like a plan. I just put my hand there and I just take up two plate. Oh, yourself. That's all I do. Just take up two plates. This represent, yuh know what. Today yuh hold on, tomorrow mi hold on deh. Okay? Mm-hmm. It's a long time. It's been a long time we haven't eaten orange. What is that? Is that so? Yeah, that's a neighbor fruit and an orange. Mm-hmm. Or I think they call it Arternese orange. Isn't that the right name for it? Yeah, countryman, yuh know. Yuh should have tell mi. What is the name? Orange. It's alright. Yuh miss it? Mi nuh miss it. Can mi get the juice? It's alright. And that's what mi eat it for, to get the juice. Mm-hmm. And that's good enough. Mm-hmm. Tell yuh, yuh know, anything yuh want to do, what did I say to yuh, right? What did I say? Anything yuh want to do, yuh can what? Do it. Of course. Did I say that? Of course. Now yuh one big man. Here's your fruits, my dear. Thank you, my love. And this is mine. Mm-hmm. So I'm gonna just dive right into it. You're gonna do what you do best. Yeah. How is it? It's not sweet. The papaya is not sweet. Are you ready fi solve that problem? Peel the banana, bite a piece of pawpaw, bite a piece of banana. I won't. I love fruits that much that I don't have to do that. But I know the orange is sweet. It look fruity. It look fruity. Yes, it is, and it looks sweet. Not sweet? Not as though I think it would. Rain a fall and yuh eat bare sour things, nature cut. Okay, guys. But it's fruits anyway. See you on the other side. No luck for me. Guys, look at that plate. What yuh notice? One and a half orange and half a orange. The orange sweet her so much that she take my half. So mi go take her banana, which is fair. Wow, she surprised me. I would rather to eat the orange than the banana. Your body need vitamin C every day, and this is vitamin C. Cold and flu and all those things. Oh my Lord. So lime and orange, yuh hear that? 'Cause that's surely a big lime. Yuh see how much lemon I buy? Guys, it is not that bad as how he is behaving. It give me cold bump, chill. Not good. Finally, let it happens to me. All right, I think I need to get a teapot. Stage one has been completed. So we're now going to the stage two, where we prepare our breakfast. Yeah man, I think I'm going to put on my tea. Where's my teapot? I can't find no teapot, really. Oh, really, really, really. Oh. I'm gonna use the orange peel to make tea. The lady nuh waste nothing. As she seh, this is our tea. A yuh seh? What? Eat what you grow, grow what you eat? That's not me, that's Christopher Tucker. Yuh seh nothing nah waste? Nothing nah dash weh. Eh? Alright, so we're going right over to the stove, so come along. I'm just going to remove my saltfish because that is already boiled. I'm gonna just turn up the heat. Yeah. And hot my tea right on. Then I'm gonna do a little cleanup process right here. So you're gonna do a cleanup. Too much of a cleanup. So I'm gonna set my food pot on the fire. Yup. Alright. And I'm gonna bring my saltfish over. You know what? I'm not ready for saltfish yet. Can't bother with it. Watching, watching thing. No, right? I won't say a word until you listen. Okay. Nothing else. Why wash yuh plate dem? People dem know seh yuh can't do without that. Okay. Still nuh waan see it. Official meat strainer. Yeah, this one, you know, seh if yuh warm inna that, but yuh get rid of dem, not caught up inna the straining thing. No. This is not the first wash it has gotten. It has been washed and washed with salt and wash, and then just put in the water. So now I'm just straining it off. Mi a strain it off. Let me ask you a question. Yuh cut up and yuh wash and yuh wash and yuh wash three time, four time, right? When yuh done cook and yuh eat, and the last two spoon of callaloo enter yuh mouth, when yuh look inna the spoon is a worm, weh yuh a do? Nyam him. Okay. And yuh done nyam him season up night. 'Cause mi know, mi haffi seh that, yuh know, because if mi nuh seh that, mi know what yuh a go seh. So if you were eating it and you saw a worm, what would you do? What would you do? I would bring your attention to it and tell you, baby, I found your secret formula. My secret formula? No wonder your food so nice. Yuh put a worm in it, baby. God. What yuh think mi a go do? Throw my food? Yuh must Mi know yuh nah throw it. If it's at the start or at the end, mi just bounce it aside. And if mi mind choose, yuh know, grandma used to seh, what don't kill you? Fatten you. Mommy used to seh that too. Exactly. Weh nuh kill you, fatten you. Exactly. All when the food drop on the ground and like, you know, weh nuh kill you, fatten you. No, but yuh come from the dirt, so it hurt. So what problem if yuh eat a little dirt? Yuh know, yeah, no female used to eat dirt. You have never seen it? When a female is pregnant, the body go through a whole lot of stuff. So that's the only time I could think of a female eating a little bit of dirt. So dem nuh eat the dirt fi seh dem want brown baby or black baby. I'm just kidding. I'm just kidding. Mercy God. I'm just kidding. Yo! Mercy. Oh, mercy about that. Mercy say no. No, but guess what? Dem would have to go, they'd have to go to a special place to dig a certain particular dirt. And if it, carry di dirt from a area that dem don't like, dem taste it and seh, "No, this is not the dirt." Yuh don't know about that? What, the pregnant lady? Yeah, dem can tell yuh which dirt and weh yuh get di dirt from. Dem will take dem dirt by demself. No, man, some right time dem a send yuh. Really? Yeah, come here as a likkle boy. Oh. Tell yuh fi go up this, go pick it. I was going to ask you who send you for dirt. Me. What yuh mean by, as a likkle boy, I was obedient, yuh know, yuh could send mi and I assist yuh. Yeah, man. Yeah, man. You used to fight off your sister. I will tell yuh that. Where I was. Where I was, that's what I heard. You don't hear them. And everything yuh hear must believe. But yuh don't hear your sister dem, baby? Mi nuh hear mi sister dem? When dem talk to yuh. So how yuh want to talk to bigger one? How what? Younger one to talk to bigger one. You are not the bigger one. You are not the bigger one. You are not the bigger one. Don't say that. Who is the bigger one? Princess. One of dem and the other dem and the others? Then come Derek. I mean, Derek would have been the first, then Princess. We're talking about sisters. Weh yuh got a brother now? Because you are including yourself, so you big, how dem talk to bigger man. So how you, hello. Can you just go? Can you just go sit your rum down? Okay, ma'am. Yuh see, this is the thing why I don't take instruction in the bedroom. I am much bigger than she now. She going to tell mi fi sit mi rump down. But what else can I say? And if I don't sit mi rump down, I'm disobedient. But what else can I say? Because you are not. This morning is marble morning. What? Marble morning. What, the onion? Very small. You look like something. Look like something that we used to play with as a little boy named Bim. I don't need a big one, baby. So I buy dem small. It look like it spoil. So that I don't. No, it don't spoil. Okay. I feel dem before I buy dem, yuh know. I don't just take up onion like that. Preparing our food this morning, and as usual, my wife tried to get away all the dirt from the skin, which we're not gonna use the skin. But anyway, I was sitting here, you know, and I was looking at your, on your stove, and I was looking at the pot dem. And yuh call that a pot set. All the pot dem have the same color and everything. And look nice, but yuh think that this is something new. There are saying that said, the more things change, the more they remain the same. Just to let yuh know that my grandma used to have pot set look the same too. Really? Yeah, and all of dem black. So why yuh laugh? All of dem black. All of dem black. Yeah, man, all of dem black. See what yuh mean? Yeah, and it was easy for us, 'cause we nuh wash outside the pot, we wash inside. Yes. Yeah, man. But we used to have black pot too. Okay. I think I be a color pot, yuh know. Colored pot. My mother never. I have never seen my mother with a color pot. So mi ask yuh a question now. So black nuh color? Well, yeah. As I just mentioned it a while ago, right? Okay. Yes, you are so right. Well, I come feel like seh, boy, the color pot, the colored pot deh bout long time ago. Just come in, rather. Grandma have that long time, man. Long time. And with lock. True. So true. What are some of the things that you used to get for breakfast as a youth growing up? What are some of the things you remember? 'Cause we bake pudding, we bake pudding just the other day, and you were telling me that you guys eat the pudding for breakfast, a slice of pudding. So I'm like, well, we can eat a slice of pudding for breakfast as well. A pudding with a cup of tea. With a cup of tea. Yuh know what name? Look, yuh know. Blue Jaws. All right. Seh Blue Jaws, baby. Mi know it as Blue Jaws. Mi nuh understand. Everything have two name, yuh know. It have the right and the wrong name. Okay. But not because yuh know it as Blue Jaws, as you call it, doesn't change the fact that its original name is Dukunu. Dukunu, right. Right. I know that it is Dukunu, but honestly, yuh know, mi nuh know. There's something, it inna mi head just knowing it as Blue Jaws. But I know it name Dukunu as well. Used to have that with a cup of tea also. And yuh know what is strange about that? When yuh get one of that, yuh know, and a cup of tea, yuh know, mother seh fi drink water through the course of the day, yuh know. That hold yuh. Yuh know, nothing more, man. Anytime yuh feel like yuh want anything more, just go drink a glass of water. Just go drink a glass of water. That fill yuh up. Yeah, man. Hey, mi a tell yuh seh dem people know how fi hold yuh, yuh know. Your food. Country and heap a food dem. Yeah, man, and dem ting deh have substance and solid. Need is meat kind. Yeah, man. Not like dem likkle pickney, yuh know, weh every day dem a snack. Snack. Mommy, can I get a snack? Our snack was a cut a slice of pudding. Eat a blue jaws, as you call it. Blue jaws. Yeah. Yuh see, eat a lot of scrambled egg, 'cause yuh used to have a lot of common fowl inna yard. And used to watch di fowl dem when dem go lay. And our fowl dem are so supportive that when dem lay, dem tell yuh. And dem Fowl supportive? What you talking about? Dat mi a tell yuh seh our fowl dem, 'cause wi feed dem well, dem support. Dem know that one a nush di other. When yuh hear dem lay, seh, "Clack, clack, clack, mi lay yo! Mi lay yo! Clack, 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 mi lay yo! Mi lay yo!" Mi lay yo, mi lay yo. Yeah, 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 yeah. Are you aware of that? Yep. So yeah, oh, yuh a tell mi seh, where I go seh, where mi get that from? Yuh see? Yuh mix up mi brain so much, I'm all Yuh think seh a talk mi a talk, yuh know. Mi a talk about facts of life, reality, weh mi see happen. Yuh mix up my brain so much. When yuh know all a fowl used to give us one egg in the morning, and him nuh lay. Yuh know to test him? Yuh put yuh hand up inna di finger. Yuh put yuh hand up inna yuh finger. Yuh put yuh finger. Baby, can you look at me, please, and No, I reminisce. Yeah, but yuh mix up my brain in the morning time. No, man. No, mi just ask yuh. Yuh put yuh finger up inna di fowl bottom. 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 Exactly. And do what? And yuh feel for di egg. Okay. Yuh do that? Mommy used to do, no, no, I have never done it, but Mommy used to do it. Mommy used to do it. Thank God for Mommy. Mommy do everything. Yeah, then mi nuh deh deh and see when she do it. And yuh curious? Catch di fowl and put. Mommy curious fi mi put my hand up in there? No, man, mi nuh need to push mi hand up in the bottom. Nothing so. Yuck. I don't think I need to put my hand up in no fowl bottom. But Mommy used to do it. Yuh can, my brother dem can tell yuh, yuh know. My brother dem can tell yuh. Yuh was, yuh know, yuh was a spoiled child. Not really. Yeah, man. Everything yuh want and everything yuh needed, either yuh give it or yuh get it done. I grew up poor. Poor is relative, yuh know. But yuh consider poor somebody, yuh must consider it poor. What you talking about? I grew up poor, and I know what is poor. No, man, that's why I say it is relative. Because when yuh consider poor, every Friday your father seh carry something come give yuh fi eat. Yes. That, we nuh get dem something deh, brother. Because we never know seh Friday yuh nuh cook and all dem something deh. Yuh cook every day. 'Cause if yuh nuh cook one day, yuh dead fi hungry. Dem ting deh a luxury. When mi get big, mi can't dead fi hungry because a country. Yeah, well. Yuh eat anything weh yuh want eat. Yuh go pick anything yuh want pick and nyam it off a di tree. It's alright. So, yuh couldn't dead fi hungry if no cooking nuh gwaan fi one day. Yuh know mi a talk bout, yuh know. All jerk chicken and all dem ting deh. We nuh see dem ting deh, brother. When yuh get big, we get no come know bout jerk chicken. I don't know when mi get big and Daddy carry jerk chicken come give mi. Mama come from work. And mi a big, big, big girl. I'm gonna use a little cornmeal. You're spoiled brat. No, I'm not. Yeah, you're spoiled. No, I'm not. Before your father went to his maker, you know what your father said to me? Yeah. No? He said, "Dave, I know that you're a very good man." Whatever. I am telling you, you wasn't there. I was there. I know. And him said to me, "I know you will take care of my daughter. I am so happy that I am leaving her in good hands." Yeah. Look here. I want mi parents, yuh know. Yuh know, one a di ting, when mi did a grow up, mi talk to one girl, mother look pon mother seh, "Nuh carry dat one a come a mi gate. Dat one deh nah mek it. A fall, Mama? Yeah, man, a fall train mi train, a dat yuh go pick up. So yuh know seh dat one deh nuh ready." Man, yuh talk bout Mama secret this morning, yeah? No, but man, I tell yuh seh there are certain things that parents can detect from an early, early, early part of the relationship. And then we were in this relationship so long, your father see so much good in me. So him know seh going home, leaving you in my hands, it's not a problem. You understand? So him seh, "I know that I don't have to worry. Because I'm leaving my daughter in good hands. Come on. He pay mi a compliment. I'm a good guy. Count your blessing. Bravo. Can I ask you a question? What now? Yuh father ever haffi run no bwoy from yuh gate? Never. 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 So every boys that come to the gate, yuh father accept dem? Which every boys? Which boys? No boys nuh come a mi gate. So wah yuh a seh, when yuh grow, yuh never attract him? No boy. No boys nuh come a yuh gate? No boys did. I wasn't that type of person. Or yuh father was a serious man? So dem nuh see no ramping. Daddy? Then yuh nuh know Daddy. Daddy nuh serious. But mi nuh understand why boy nuh come a yuh gate. Daddy is loving, caring, and no, he's not. He's not. He's not. My father wasn't a disciplinarian. Let's just put it that way. My mother as well. Alright, so mi ask, so a yuh seh yuh had a, in teenager, no boy come at the gate? No boys. Massa. No boys. No boys, as what you trying to say or trying to put it. But then again, back then that face deh weh yuh a wear, people know seh, bwoy, dem nuh bother come. Yuh always serious. Yes. So yuh drive dem away. I don't drive nobody away. The look on yuh face. Growing up, that wasn't on my mind, boyfriend. Nah, but it's the duty of the boy to convince you. Dem can't convince mi. And that mi a seh. Dem can't convince mi. Because look deh pon yuh face. What? Oh, my commanding wife? That's the look? Aggressive man and says, "Ease off." But for me, it was either two things, the look on the face or the parents. Yuh know the parents dem seh nuh come back a dem gate? Yeah, man. But it was, yeah, 'cause it was bad boy a road. No bad boy, but mi seh mi want to go for more. Really? And parents come and seh, "Eh. You can't talk to my daughter." Yeah, because you're a bad boy a road. No, man, because mi too humble, poor. Oh, so that's the reason you are saying why they say that? That is the reason. Dem tell mi straight and plain on mi face. Oh, that you are too poor? Mm-hmm. Oh my, but that nuh nice, man. What? It was nice, yuh know, but guess what? It is what it is. And only to live to come see. Dem sorry. Really? Yeah, dem sorry. All of a sudden, mi this nice young man grow by a nice mother. Wow. Your mother was a disciplinarian, 'cause the amount of beating weh yuh tell mi seh yuh get. Yuh probably dead if mi ever get dem deh beating deh. First thing, if mi ever get one a dem beating deh, anything weh mi a do, all when mi nah do nothing. Yuh see mi deh a walk here so, and mi get beaten, mi nah walk back here so. 'Cause mi nuh like beating. Mi nuh like it. Yuh know seh parents beat children up sometime out of frustration. 'Cause I wasn't that all that bad, yuh know. That's what you tell yourself, you know. No, man. That's what you tell yourself. No, you stop and look at it. Right now, dem a pickney give more trouble than what mi used to give. Well, yeah, different generation, that's true. Yeah, man. But you, trouble a trouble, right? It spell the same way, right? Spell the same way, but I want trouble. Trouble a trouble and it spells the same way. So you're saying that to say what? You give your mother trouble. You get a lot of trouble? You give your mother trouble. So she tell it? No, she tell it then? She don't have to, you know. You, were you there? We're gonna visit her. We're going anytime we, all right, we'll visit her, guys, but we have never showed her on camera. We're gonna show her on camera and ask. I'm gonna ask those questions. Mi ask her the question. You be Yeah, man, mi ask her the question. Let me tell you something. You get trouble, you get trouble, so you don't get the whopping then. You can't tell me nothing. My mother used to beat her so much that she take some and come give me. Something that change her. No, mi, seriously, mi ask her the question. Yeah, man, mi ask mommy why she beat mi so often. And she admit seh she beat mi a little bit too often. She coulda ease up, but it is what it is, because no bone never broke, and it keep mi walk on the line. And the discipline you get, yeah, it's a form of discipline, but I mean. So you get a nice husband, so thanks to mommy, all right? Yeah. Yeah, I don't know. Make dumpling or a wash? Yeah, I Nuh wash out this, mi mek di flour. And di pot a boil, yuh coulda put di dumpling weh yuh count out inna, nuh true? Alright, mi put di dumpling inside. Dem go and cook and left dat. Yes. Alright. Don't bother with that this morning. No, no, I'm not, but I'm just making you know that, look here, di pot a boil. Put in di flour dem. So, mi just continue boil nothing, man. Wrong with that? It's supposed to be a boil out. With di flour inna it? Yuh love too much flour, dat a your problem. Who count di dumpling dem this morning? Mi nuh know. Nobody. Subscriber nah count dem? Why yuh don't? What? Eight, nine, 10. 10 dumpling this morning. One thing mi can tell yuh, guys, with my husband, anytime I'm supposed to use my herb seasoning, di man yah nuh want mi use all a mi herb seasoning dem weh mi used to and weh mi love to use. 'Cause him want food fi quick and done. Him want food fi just go inna pot, drop inna pot, and drop outta pot. Yeah. My husband style dat. And mi know seh you guys see di video with him when he's cooking. Quick a quick a clock him done. 'Cause certain seasoning him nah put pon food, yuh know. Certain herb seasoning nuh bother with. Him just use di one dem dat we grow up on. Like, yuh know, your scallion and your thyme and your likkle, yuh know, and him pepper and him good and him gone. Fi him thing dat, bredda. Man is a Rasta man, man. Him powder, powder thing deh. I'm talking about herb season, not powder. How you getting, how you reach powder? Just remember that pepper there, yeah? All when I'm supposed to use mi sweet pepper, when mi fi use mi sweet pepper, mi cyaan use mi sweet pepper. Mi nuh hold it. Mi cyaan use certain. Mi nuh bother with that. If mi a use one carrot, no baby, not this morning. Nuh bother with that. Yeah, dem see and dem know seh a true mi a talk. Don't come put no camera inna mi face. A bad mi up with there, right? No. No, sir. Don't come put no camera inna mi face. Hold on a minute, let mi go discipline that one here. So guys, my husband is using his head on me. He has a small cut on his finger. We do some potato pudding, and yes, he do most of, he do all of the work. Let me not say most. He do all of the work. Let me be honest. But yuh notice a morning time a mi alone a do breakfast. Di man a tell mi seh him finger, him finger, and a show mi finger. And yet still finger sick and finger this, yuh know. And him haffi come out go work, yuh know. Him haffi come out go work. So I guess when him go work, dat finger deh just go so. A so him finger stay. Him nuh do nothing. Him just cut di finger so. Di hand here nuh use none at all. And when him a drive, this hand nuh involve neither. Yuh look pon mi, look pon mi. Yuh coulda kin up yuh eye and look pon mi likkle more. That's the truth. Peeps, yuh notice you guys haven't seen him doing anything on camera? All yuh see is me in the kitchen. Me in the kitchen. Come on, baby, do better. Do better. I asked you to steam the callaloo. Can I say something now? I don't know. Okay, all right. Make it stay. Since I don't know, make it stay. I don't know because what you're gonna say. What you gonna say? What you gonna say? What I'm gonna say? What you gonna say? Talk, what you gonna say? My presence is good enough. So him full a himself. You not helping me and a come talk about your presence is good enough. Me not help you. My presence good enough. Your presence is good enough, not doing nothing. You give a confident. Jesus Christ. Baby, lock off the camera. Make you feel complete. Baby, lock off the camera. You better lock off the camera. You better lock off the camera. Some present nuh mean nothing. Mi nuh seh it nuh mean nothing. So it's all right. So say no more. And talk to me about your finger. Mi tell yuh fi steam the callaloo. To that. Mi can steam callaloo, but yuh know, mi nah go pick yuh fish. That is the reason why mi couldn't pick yuh fish. But so yuh coulda pick yuh fish, yuh know? Couldn't pick yuh fish. Mi finger cut. Exactly, but I didn't ask you to pick it, so. A that mek yuh nuh ask mi? Yuh know yourself, man. Mi a take on, yuh use brain. No, mi a take on mi presence, man. It nuh mean nothing. I think me just being here beside you, it says a lot. Just pick the saltfish and stop eating the saltfish. You're full of yourself too much about you being here beside me. Says a lot. Up on yuh too. Yuh heartbeat. Yuh bunununus. Yuh budum budum. By the time, stop eat off di saltfish and do di something now. Baby, from morning mi a work. Both of us. Mi a try something. Baby, what yuh do? Alright, mi nuh haffi seh nothing. What yuh mean? Our subscribers will see you in the video, I do things. Alright, so mi nah seh nothing. Some one dem see yuh inna di video and something. So, alright, just go and pick di saltfish now. Please. Nobody nuh waan see yuh do nothing at all. A hard fi cook up di callaloo. But yeah, pick, eat saltfish. Nobody waan see yuh eat no saltfish. I eat saltfish whenever time I ready. Yuh complain. Yuh complain too much, man. I cook enough. Nah complain, but yuh fi help mi. And yuh nuh have on yuh turban this morning. Turban of complaining. Look at those big dreamy eyes. Wow. Can you take the camera out of my face, please? You're blushing. Can you go? Look at this. Can you go? Look at this junk of a body. Can you go? Can you go with the camera? Go where? Because you're not. Okay, guys. She said she don't want to see me anymore. Bye. If a cook, yuh a cook, or a wash, yuh a wash. Baby, don't wash and wipe. Because half of you. You're not helping me. You're not. I see I have everything prepared and finished. I'm almost there. I'm almost at the end of the journey. Almost at the end of the journey, all right? So, no needs to worry, okay? No needs to worry. Your belly soon full up, 'cause I wonder why yuh nuh tell mi yuh feel bad. Right now, right now, mi feel bad. Your belly a dat and yuh feel bad and all sort Right now, mi feel bad. Something there, yuh always a talk. Right now, mi feel bad. Feel like mi a go black out. But mi nah seh nothing. Yuh know di bird know when it's a good morning. And this morning, it's a cloudy morning outside and a cloudy morning inside, because yuh start to tell some untruth and mi nuh help yuh, mi nuh dat. And di bird nuh like dem ting deh, yuh know, so di bird nuh come this morning. When last yuh help mi? Yuh keep showing yuh finger, yuh finger get a likkle cut from di food. Mi help yuh yesterday. And then guys in general, when I touch it, yuh like, ah. Har? Yeah, yuh like, yuh make a noise, like, it's hurting. What girl, man? Yuh know what yuh doing? A rough, rough man this, yuh know. I know, so that's why I know the finger. That, listen, har? All right, listen. You see, you're contradicting. Look here, put the food in the pot. Contradicting yourself. Put in the food in the pot. The food cook already. It just throw everything. You're contradicting yourself. You see, you hear what I just say? A rough, rough man this. No, but yuh seh mi seh. Show dem yuh finger. Yuh come seh har. Show, come here, come here. Not my finger. Wait, come here, come here. Show mi some. You look like you waan bad mi up or something, and that can't work. I notice you. You waan bad mi up or something. Yuh know what yuh a talk bout, yuh know? Yuh nah go know. Yuh nah go know what mi a talk bout. All of a sudden, you don't know what I'm talking about. Since when you don't know what I'm talking about? You are my baby. I don't bad yuh up. I love you. You see how I'm sweating? I love you. Both of us sweating. But you know what you're doing, baby? Stop it. Stop it, please. So wait, where am I? Please stop it. I'm in the kitchen, right? And in the kitchen is hot. Stop it. We are right at the fireplace. Just holding cameras. And that is just holding the camera. Camera, camera, camera. Stop. Can you please just stop? Now I don't want to use all of the pepper. You're running from the little pepper. Big man like you. So use a little piece. Yeah, man. Sat there couldn't eat the food. Who couldn't eat the food? All of us. All of us who? Who you talking about? You, me, and the boys. Just full of, full of, full of that. So why not use all of it? You can use all. I use not to use all. You can use all. You alone eat, you know. Me alone can't eat so much something. That's why I don't eat all the pepper. So, you must learn to follow instruction and be an obedient wife. Am I not being it? You said don't use all, and I'm not using all, and here you know. Why you not use all of it? Are you shouting? No, I'm not. Because I don't want you to sing your song. You're either, either, alright? Okay. You can't ask me that. Of course, mi ask it. Which, in a relationship, what would you want? Love and be happy, or money and sad? Which one you'd rather? I don't really know right about now. Seriously? The first one, baby. Exactly. You know I would want the first one, but a lot of people would choose the second one. A lot of people choose the second one. Money make the world go round. Yeah. And women loves money. Man love money too, you know, but including me, love money. The love of money can give it. Buy nice things and support, but you know, just want the money alone. You just want the money alone? It's not true. Ask you a question. A question morning this morning. Me working, you working. But apparently you work more money than what me a work. Would you still want more money from me? Yeah, then we nah go share the bills. Then we nah go share the bills. No, sir. Grocery fi buy. Husband, ask your wife this question this morning. She working, you working. Apparently she a make more money than you. Would she still want money from you? Yes. Yes. My word. That's not nice. I mean, that's not nice. That's love. No, that's not love. Love is caring and sharing. Yes, and it is caring and sharing. And me have less and you want more of my one? Me have less and you want more? That's greed, man. Well, it wouldn't be like that in both of us case. No, it wouldn't be like that in both of us case. 'Cause I wouldn't want from you. I would give you the smallest bill to pay. And the smallest bill would have been what? Like the light bill. Smallest bill, no. The smallest bill you have now is the light bill. No, we're not talking about presently, no, because we don't, we're not talking about that. We are in general, right? In general. What is the smallest bill? The water. You would have gotten, I would have said to you, "Oh, you can just pay the water." So I would deal with the children dem, whatever they need, I will provide that, I will get that, I will deal with all the other rest of stuff dem, but I would say to you. And then you would use your conscience. So what about if you go to dinner? Who would be the one to pay? It can be you, it can be me, because I can be paying and you can, some men, you know, they don't want that. It let them feel less of a man. Okay. For a woman to go inside their purse, take out the money to pay for dinner. There's other way of doing it now. What other way? You give me card before me go in. Sure, I can do that, and you know I will do that, right? Yeah, I know you will do that. I'm not talking about you, man. Come on. Exactly. There's no doubt about it. Remember, you know, you prove yourself already. You know, empty bank book and give me wallet. So you know, I'm just throwing out the question out there. Exactly. So we're talking in general. So we're not talking about us. Exactly. Yeah. But you were putting us in it because No, I start with you. I start with you. Yeah, I just start with you. Right. I know what you would do. Exactly. Exactly. So ask the gentleman dem. Yeah. And the wife, would you take money from your husband, knowing that you earn more than him? What would you? Just comment in our box, please. Yeah, what would you do? That's a good question. That's really a good question. Callaloo and saltfish for breakfast. Yeah. That's one of the popular breakfasts in Jamaica. And people tend to eat it with green banana. Roast breadfruit too. And all of that. So I'm gonna go ahead and I'm gonna drizzle a little salt. I have the saltfish already. Guys, you know the saltfish flavors everything, so I don't need much. And I'm gonna drizzle a little black pepper as well. You know, salt and black pepper are the two commonest seasoning. So yuh seh mi can't cook? You can, but you just ginnaling me. When you're ready. You know about that. When you're ready, you say, "Whatever, whatever." No, but if you can cook better, I mean, better you cook most of the time. No, baby, it don't goes like that. How it go? We should help. You should help. We is more than one. You should help. I think you rather when mi just deh round and you just lie down on mi lap and mi rub your foot bottom and all dem something. Your presence make the difference. Now, inna the kitchen a different thing. So why you come talking out our business? How you rub my foot bottom? That's one of my love language, and you know that. So we're not talking about that this man we're talking about helping in the kitchen. Yuh think yuh smart, yuh know. I am smart. You are. But yuh try to use it up on me a lot of time. Anyway, I'm gonna share now, guys. I'm gonna give this, Praise the Lord. I'm gonna give this like. Baby, stop it, no man. Praise the Lord. Can you stop it, please? Think I want to drink my tea from the cup that my girlfriend bought me. My girlfriend bought me this cup, this tea cup. Why you laughing? What happened? You don't like it? No. Why? It's ugly. Ugly? Oh my God. And wasting time now if yuh wash it and yuh have two cup there to drink tea out of. Because I don't want to drink it from that cup. I want it from this cup that my girlfriend bought for me. There are so many other man to drink tea out of it. Why this morning? Because I feel like I want to use it this morning. Yuh know, create way to waste time. Jesus. We can't, Subscriber, we can't, if yuh see any sudden move of the camera, I fell. Because You what? Drop. You fell, you faint. Fell. You fell. Oh. Drop a ground. Falling. Why? Hungry man, belly a twist. Alright, let me just throw out our tea. I want you to get a So we start get some funny, this tea here. Some funny scent in our kitchen. Oh, that's the orange peel. What you want to mix it? Full up our gas. Sugar, of course. Sugar. If I use the sugar, I'm gonna have to strain it through. Yeah, strain it again, no problem. Jesus, please. And you a talk about me and this and me and that. And you hear your thing. Strain it again. Okay. If that is what is required, you go ahead and do it, but you can't. Hello. I never have to use any sugar. You have honey? I think we run out of honey. You go ahead to the next. You can't use molasses. What about molasses? Why? Sugar, man. Sugar, lemonade. Lemonade. You think I'm sweetening this? I'm just putting two spoon in this so you can stay there. Two spoon in it. So basically, I just hot water. Yeah, I'm just using two spoon. You know I don't like sugar in it. Yeah, sugar nuh friend. I use it when I don't have a choice. Yeah. Two spoon. And it is good enough. I'm kinda mute, you know, you know. Can I continue mute? I don't have enough strength to talk. You always, you hungry more anybody else. That me notice with you. Look here. You always, baby. What you supposed to have this morning? Breakfast, right? This is called breakfast, right? Breaking a fast. And fast is what? This want to strain again? By the time you put it down, it's second. And you just drink and throw it bottom. 'Cause I don't like the sugar when the sugar in. And you know Jamaican. You see, a tricks a go on this morning. You see that big cup, long cup there? So you tall and my own. A Bredda Nancy thing a go on, you know. So she get most of the tea, you see? Oh my God. People plan, like that. People plan ways how to get more food than you, but nothing like that. It is what it is. It is clear. The taller one always more. No, it's not full up. Can you show my subscriber them in? I have a lovely pear here, guys. So I'm just going to. You want to cut the pear for me? My finger. Yeah, you see what I? Okay, cut the pear, brother. Look here. There's a song that we sing in Jamaica. Yes, it plain land. Yes, it plain land. But in the kitchen in Jamaica, I am going to sing, "Yes, it boat land. Yes, it boat land." My word. Come, talk your mind. Slow this morning, man. How much? Every day, every day, that's how you Three. That big one there, pass that big one there. Which big one mi a pass? Yo. None nuh bigger than none. Some tricks thing a go on, you know. None nuh bigger than none. My eyes show mi seh one bigger. No, baby. None nuh bigger than none. This is okay? Yeah, man. Break the fast this morning. Okay. Now, where you say a while ago? lucky, yuh know. So ever hear mi wife tell mi a while ago? Yuh lucky. Need a lawyer. Bother mi too much sometime, man. Need a woman fi bother. A yuh alone mi haffi bother. Okay. Yuh know yuh pick up when yuh pick up. Bother mi too much, man. Woo! Bother mi business. No, sir. Yuh not waiting. One likkle pretty plate here. Yuh just want to hurry mi up and all a dem something deh. Dem something deh cyaan ripe. Wrong wid dat, man. When yuh haffi mek, yuh know. Exactly. Yeah, so mi Dat nuh seh yuh fi hurry mi up. Yuh know what yuh talk about. And behave how yuh behave. Yuh know, di callaloo and di background is nice. Green callaloo, green dress, but in background. Really? Mm-hmm, wid bamboo and a muglin ting mi deh pon, so mek mi leave it alone. With what? You remember this dress? From where? You buy it for me. You bought it. Should I say bought? Because it's a long time. You don't, honestly, you don't remember this dress, baby? No, sir. But no wonder it looks so nice. Oh, sure you buy it. True mi seh you buy it now, no wonder it looks so nice. But mi have taste, man. You are something else. No, sir. You are something else. Come on, all di wives from di groups and di lady. Give mi some likkle praises now, man. Look at di nice dress mi buy fi mi wife. Mi have taste, not true? Look at dat. Whoa, hot so. And you don't remember. Talk up di tings dem. And you don't remember. Cause mi buy so much, mi nuh remember which one and which one mi nuh buy. Which one you buy? Baby, nuh bother fool yourself. Hold on, hold on now. It obvious that I bought one. You seh I bought one. So mi know mi nah go buy one alone. I'm sure no seh no one just buy. You mostly buy. You don't like dress, so mi buy nice dress for you. Yes, but you mostly buy underwear. You know di one that I love, so you buy di one that I love. Mi buy underwear and I buy dress. And you buy negligee. Yeah. Those are what you specialize in to buy. To buy for me. So you buy one dress, don't Not a one dress, no, mi nuh buy one dress. Hello, how much dress you buy, baby? So much I can't remember, so mi did buy all that. Come let mi serve you your breakfast because you're too bad. So guys, you know my husband style already. Sit and waiting to be served. Watch him face. Look at him face. I'm talking about he buy how much dress. He don't even remember this dress that he bought. You know what the Bible say? What the Bible say? About I'm waiting to be served. The Bible said the greatest one in heaven is the one that serves, not the one that. Me is not the greatest one. It's you, you who serving. Okay, okay. You complain from morning, seh mi nuh help you do nothing at all. This is Because you stop. But this is where mi come in now. This is my part. What is your part? Eating part. And that's not nice. You are to help me. Talking about your finger, your finger, your finger. Oh, you help me with eating it. Oh. Right. Somebody has to cook and somebody has to eat. It's okay. Right. Glad you understand. Here. Thank you, you're a darling. Always. What can I do without you? I don't know. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, I come before you, Lord, with a thankful heart. Thanking you first and foremost for life, for health and strength. And thanking you, Lord, for giving me this beautiful, wonderful, precious, as our name suggests, precious gift. Lord, I thank you so much for my wife. Sometimes I look at her and say, "Lord, I don't deserve her," but you know how to give a good gift and you give her unto me. Here she are, one more time, Father God, preparing this wonderful breakfast for me. I am so grateful. I know that it will bring health and strength to my body, and I will continue to magnify you, glorify you for all that you have done. In the precious name of Jesus Christ, I say, Amen. Amen. Mi still button, you know, go. What you just say a while ago? Finger hurt me. Baby, baby, stop it. Stop it. Stop it. Your finger not hurting you. Stop it, please. Stop it. A your finger? Stop it. A your finger? Baby, your finger not hurting you. You're just using your finger as a pass. Your finger not hurting you. So, I don't eat half the saltfish. See, I got a whole heap of saltfish. I got a lot of saltfish. You see it now? Later you won't. You a go eat it, not me. Oh, and you a eat it. So you have none. Anyways, guys, thank you for watching. Thank you for sharing. Thank you for commenting. All those who share the videos, thank you for sharing it. All who like the videos, thank you for liking it, guys. And we do appreciate it. And we read all comments. We appreciate all comments. Let us continue to be one family. We love you. Peace out. Yeah, my husband eating his breakfast. He's gonna nyam off all of that.